Daulah masuang peteng. Duh, nyén gumanti ngulah aluh cai mamunyi to, wesanan munyin cainé to sandang malu pedas-pedasan. Nah. Tan kacapan ngantenang maring jalan. Inggih, Ratu pangrenga sinareng sami. Nénten akéh jaga kacaritayang punika sang sané ngamangguhang ring marginé. Istilah tuara nolih. Né mangkin caritayang punika inggihan pamargan dané Ki Siladri punika jeg nyunut pisan, nénten tolah-tolih kaukur. Terus ipun majalan Manut pisan tindakan danéné punika ring daging pikayunan jeg nyunut sayuwakti. Ya. Darejeng pangkung jurang. Inggihan punika sané kamargin antuk dané duk punika jurang pangkung grembengan punika ja kamaranin dané. Ya. Tan pasangkan hujan angin. Waluya tan mapala becik punika inggihan pamargan danéné, réhning nadaksara ujan bales maweweh angin baret. Nglinus midran. Inggihan angin baret punika ngalinus suyati mauder-uderan irika ring alasé. Ya. Pianaké ngelkel ngeling. Riantukan marasa jejeh reki punika pianak danéné mawastu raris tan pepegatan nyerit punika ngeling. Belus lepegan ngejar ya laut ngil-gilan. Mawiwit saking kaderesan sabehe punika gumanti raris ngranayang. Belus leceg punika dane saha ngilgil. Isin sekering hati. Gumanti raris dane Ki Siladri jeg paramangkin engsek pisan reki pikayun danene. Lawa mapasihin somah. Rikalaning duk punika digelis raris dane mapapasih nuturin punika somah danene. Neraka adi jawatma. Inggihan punika daging baos danene, nah uduh nyai tene somah beli. Saja sangsara pajalane neraka rasayang beliane kapangguh. Tresnan adi nutug beli. Sakewala ane sanget pesan rasa suksmayang beli di pakenehan beliane jani, sawireh adi sayang tresna marengin pajalan beline nyujur alas ane madurgama. Beli nrima Wantah ja ento kaluihan keneh adine. Sayang keneh adine ane kalangkung-langkung, tu gumanti setata suksmayang beli. Jani beli masesangi. Ne nyen keneh beline ane satmaka anggon ngwales pitresnan adine, rahinane jani beli masesangi tekening I Dewa. Yening beli buin madi Ne nyen dingehang nyene adi, unduk sesangin beline tekening nyai. Di tatkala kapungkur wekas yan di pradipet, prasida buin beli manumadi dadi manusa. Apang beli dadi istri. Nadag ja nyén panumadian beliné riwekasan, prasida manumadi dadi anak luh. Nyai apang dadi lanang. Nané adané jani anaké buka nyai di panumadiané kapungkur wekas, dumadak ja prasida manumadi dadi anak muani. Buin sida makurenan. Mrikalaning panumadiané totonan, beli ngajak nyai apang buin mawali prasida mapikuren. Nah. Ngastiti nyadi ngayahin. Narikala ditu nyén padéwékan beliné disubané dadi anak luh, apang maan nyén ngayahin ragané Déwa Nyai. Mayah utang tresnan adi. Ané jani. Rikala ditu apang prasida ja maan nyén padéwékan beliné lakar mayah utang, mayah patresnan adiné sané luih di buka jani tenenan. Nah. Raris ngucap ané nyesel pianak. Rikalaning sampun nganjek baos Dané Ki Suladri, né mangkin malih mabaos somah danéné tur parisesel nyeselang pianaknyané sané kantun alit. Lacur pesan Nyai Numadi. Yan daging pamunyin méménnyané kadi asapuniki reké, nauda cening, cening pianak mémé déwa. Selacur pesan buat né ané jani unduk panumadian I Déwa né cening. Tumbuh manggih larang. Nah, unduk ento lekad ceningé setata nyén nemuang sangsara, nemuang kabiaparan dini di alasé ajak nini. Bas liwat pituduh hyang. sangsarané ané katarima, kadi rasa tan ada suécan Ida Sang Hyang Widi ané mapasuéca tekéning cening buktian ini. Siladring. Ngrikalaning sakadi sapunika reki panulamen mémén anaké cenik punika raris né mangkin kacawis antuk I Seladri. Danya sayang. Nah, uduh kéné, kéné nyén méméné, yén unduk nyai mapariselsel dadi nyén to, kéwala da pesan nyén mariselsel ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mula bakal anu madé. Duaning ané katarima jani tenenan sing gumanti ada lén, tuah bekel panumadiané ipidui.